khop ding Lai Siangtho i sim ma-in ah ka lungdamna thu hong gen masa ning. Hih tak nung nipi khit ni li ni in cin ah Siamah Nu in ah phone hong set, phone line lut loin message hong lut, tua khit teh ken phone set kik in ah tuni hun hong zang le cin hong ci e. Ko hun zang ding pawl kei bang a ngai ding pawl hi ung ci e maw. In ah tua teng kiho in ah, Jubilee nipi ahih lam pen hih bulletin ka et ciang thei cian pan e. In ah Jubilee tawh kisai bel gen ding a hong kiging khol lo kha ing. Hi kei leh a Jubilee tawh kisai, Jubilee thupha ahi zong, bai zong genkhawm leng a hoih mahmah ding hi napi in ah, tuni in bel a tuam ka lungsim ah ei mi sungah kisam ka sak ci mai in ah Pasian in ah zong deih ahi tam cih khat ka lungsim ah om in ah tua pen hong gen sawm hing. A diakdiak in ah itna tawh kisai hi in ah, i Lai Siangtho sungah Hebru a lian 10 a neu 24 panin ah 25 ciang maw. In ah sim le hang. Khat le khat ki-it in a hoihnate i sepna dingin kihanthawn ciat ni. Khat le khat ki-it in a hoihnate i sepna dingin kihanthawn ciat ni. Mi pawlkhatte in kikhop a pelh bang hi loin, eite in kikhop khawmnate pelh loin om ni. Topa hong pai ding ni hong nai thu thei i hih manin khat le khat kihanthawn semsem zaw ni. Topa hong pai ding ni nai zaw ahih manin khat le khat ki-it in ah na hoih sem in ah kihanthawn ding hi hang cih thu in ah, i thulu ding, ei thulu khat no deihdan zong na vawh mai leu cin. In ah bang hiam cih leh ki-it in na hoih sem ni. Jesu hong pai baih ta ding hi. Mate, ki-it in na hoih sem ni. Tuni a i gengen Jubilee cih khawng zong na hoih sepna mah hi ci-in ah tuat pah ding hi hang. Mate, in tua ki-it dingin ah na hoih sem ding. Ki-it lo a na kisem thei lo e. Mate, ki-itna om lo in ah bangmah i sep hangin ah kitangtung zo lo. Ei Zomite zong i ki-it ding, nidang a i ki-it ngei mah bang a i ki-it ding tua pen i deih thupi pen hi. Bang hang hiam cih leh tu-in ah khat in thu gen in ah, khat in khat thu kimang in i gam sungah kithutuah lohna tam lua. I ki-it loh man ahi ve. Ki-it ding hi mawk thei dih bel mate. Ki-it ding in ah a tawpna i ki-it lohna i kitelkhialhna bang hiam ci a kigen ding, tua tak pan ah a phi zong ding in ah tua tawh lampi khat ah kalsuan khawm ding. Ki-itna bulphuh ah tua tawh paikhop ding cih pen kei lunggulhna, kei deihna tua thu hi cih hong gen masa nuam ing. Tua leh Greek ten ah itna tawh kisai in ah nam li bangin na khen in ah bangci-in na gen uh hiam cih leh, khatna eros ci-in ah tua pen Mangpau in ah romantic passionate love ci-in ah hih bangin ah seihku yin a itna. Mate, tua leh hih itna lungsim ci mai ding a, duh gawhna lungsim tawh itna, tua pen eros ci. Tua khit tak ciangin ah a nam nihna bang hiam cih leh philia ci-in ah tua pen a Mangpau in ah deep friendship, comradely love ci-in ah, hih lawm khangual ki-itna, lawm le gual ki-itna ci-in ah, yebo yebet tangechin ki-itna ci-in ah na na khen in ah, tua khit tak ciangin ah a thumna bang hiam cih leh storge ci-in ah natural familial love ci-in ah a diakdiak in ah nu le pate le tanu tapate kikal ki-itna ci-in ah, na na khen leuleu in ah, a tawpna bang hiam cih leh agape itna ci in ah, tua pen unconditional love for all ci in ah, a ci a ni, bang hun bang hun a it den hi mai. A diakdiak in ah i theihtheih mah bangin ah Pasian in eite tungah lametna om lo, ahi hangah aman hong it, tua itna pen agape itna ci in ah kigen in ah, hih Greek ten zong hih nam li teng lak panin ah hih agape itna pen a sang penpen itna hi ci in ah na na ciamteh uh hi. Tua khit tak ciangin ah itna i cih pen bangci dan action, bangci dan hihna tawh lakkhia ding hiam ci in ah, a gen kik tak uh ciangin ah, itna i cih pen hih banga nang i khansa ciat hi lo hi ci ahi ve. Na khansa ciat pen itna kici lo. Itna i cih pen bang hiam cih leh na va sepkhiatna, tua pen itna hi ci in ah, mipilte in ah na na gen uh hi. Kong it, kong it ci in ah na sepkhiatna tawh, na gamtatna tawh na lah kei leh kuamah nong um ngei lo hi. Tetti kisam maw, itna pen hih bang ei i khansa ciat tawh lupna tung khawng ngaihsunsun ding, tua pen itna hi lo ve, tua khansa ciat. In ah tua itna sungah bang khawng na pai hiam cih leh kindness ci in ah, bangci ding a, ei a dia hehpihna maw, mate, themno cik khat ahi zongin ah na itna pen na lawm ngaih tungah it ing cici pong dingin khansa ciat tawh lo dingin hong it lua ing ci a, hiah bil, samkilh neng khat na piakna, action maw, tua kisam, tua ding kisam. Tua khit tak ciangin ah respect ci in ah zahtak piakna, mate, zahtak piakna bang hiam cih leh mi khatpeuh in ah ama i ngaihsutna hong gen tak ciangin ah, tua na ngaihsutna hi kei, hi thei kei ci a va sel pah dih lo. Hoih lua, mate, ngaihsutna. Tua khit tak ciangin ah, tua tawh ama i ku i ku tui, nang nu pialpual hoih kei teh, nang pa pialpual hoih kei teh cihte pawl hi lo. Ama i ku i ku tui, ama i hih pa individuality, tua pen zong en zahtakna pia ding e. Ngaihbang luate a ngaihbang kei phial zong khat tua ci in ah ci leu cin hong nial ding om lo ahi ve. A lungsim tungah kipak giugiau ding. Mi tampi in hoih hong sak lo hang, kei aman hoih hong sak khinkhian ahi ve maw ci dingin hong ngaisim lai ding ei. Tua dan khawng hi mate. In, tua khit takteh tua itna i a piu a mu sungah bang om ding hiam cih leh support ci in ah khat le khat kihuh ding mate. I dah hun, i nop hun, good and bad time ci in ah i nopsak hun le i haksat hun ciangin ki-support ding, kihuh ding, kihuh diamdiam ding. Tua khit tak ciangin ah, nam khat ah pen bang hiam cih leh, vulnerability ci in ah tua pen i thanem laitak a i thakhauh nading a kihanthawn ding. Tua khit tak ciangin ah a tawpna bang hiam cih leh compromise ci in ah, working together to find solution that honor both people ci in ah. Hih tawh kisai in ah bang hiam cih leh na khat peuhpeuh a phi khat i ngah nading a kinihnai ding ci mai, kikumkhawm ding. In ah, mipil, nidang lai mipil, Greek mipil Socrates bangin zong ah bang ci-in na gen hiam cih leh, aman ah thu khat peuhpeuh a theih nop ciangin ah bang ci-in na pai hiam cih leh, lan sung lan kua, ahih kei leh zi, mi tam theihtheihna a thu in ah, thuman thutak i cih bang hiam cih ahi zong mate, thu khat hi ahi ve. Tua pen a tua mipi lakah va chahpiah, va gen e. Va gen in ah a tawpna ciangah hih mipite i genna zong a man ngai. In tun na khat peuhpeuh i hih cianga tua kikupkhopna, kikupnawina i cihcih, tun naingan zia zong sabuai uai ma suinui cia yaung a kicihcih pen tua ahi ve. Jesu Khrist in nidang peka a na pat bangci hiam cihleh amah bang pai in a tawpna kikumkum in kikumkum leng ahi a kikum mi teng i a deihna, a kithutuahna, a ziyuai chet khat pen a tawpna a solution a phi kingah lian ding hi cinah tua a kingah theih nadinginah mankan de definition kisam hi ci ahi ve. Tua hi cianga ei zong na khat peuhpeuh a phi i pawl sungah ei zong a khat le khat, lang khat le lang khat tun zong ei Zomite bang zong a phoih a si tampi om hi ve. Tua sungah bang kisam hiam cihleh hih banga kikum khawm din, kikum nawi din, a tawpna lamah pawlkhat in phi shaw yel ding, pawlkhat in phi shaw ding, tua hoih i sak penpenah a tawpna bang ci ding hiam cihleh kalsuan ding ci mai ni. Tua itna tua tawh i pai thei ding tua pen a kideihsak hi hang. Itna dena i gen teng sung lakah hia a masa Greek te i a gen nam li sungah ei itna koi ciang ahi hiam? Mate, tua khit tak ciangin ah tua itna a piuh a mu cian dena i gen tuate sungah bang ciang sen in ah ei itna i paisak hiam? Dena i Lai Siangtho simna sungah bangcin na gen hiam cihleh khat le khat ki-it in a hoihnate i sep nadingin kihanthawn ciat ni ci ahi ve. Tun ei zong na hoih sem ding tunah Jubilee kum 40 mate, kum 50, golden maw, golden kum 50 hi ta mawk ahi ve. In kum 50 a cih pen a thupi mahmah. In tun kum khat sapa i kipat hinah kipan hak deuh i diam maw ci khat a in a ya phamawh kei, Pasian inah hong hihsak zo ding mate. In i nasep hoih ahi ve. Tua i Golden Jubilee ading innpi khat kisam, a matte ah ding, tua ding pen ah bangcia na sem ding, bangcia a hoih na sem ding mate. Na khat peuhpeuh tun bang hiam cihleh na hoih na sep nak leh Pasian na sem ahi a, siamanute dana pastor i hi kei zonga Pasian na semte ahi ve. Tua pen mi kim in i theih ding. Na hoih na sep nak leh Pasian na sem hing cinah na kingaihsun ding. Tua hinah na hoih na sep nak leh mite i phattuam nading, na hoih na sep nak leh Pasian na sem hing cinah kingaihsun ding zong, a hoih na septe ding mah zong lungsimah i ngaihsut ding tua pen ei Khristian tenah i kisam mahmah thu hi. Tua khit tak cianginah hih itna tawh kisai inah Lai Siangtho Roma a lian 13 a neu 8na sung bangah bangcin na gen hiam cihleh, khat le khat ki-it ding cih loh buang kuama tungah leiba nei kei un ci. Khat le khat ki-it ding. Mate, kimudah lo ding hi mawk ahi ve. Kimuhdahna in bang piangsak hiam cihleh, mi thahna dong, gal dong ang piangsak. Mate, ei i theihtheih dinginah Joseph a ute inah mudah ngiate, nang mangmanpa ci maw, a teisei in gen nawn kei ni. Ahi cianga a pa inah, Joseph pa inah, na ute a tucinna uah a dam hiam, a dam kei uh hiam, va en in a cih cianga amau bang na ci ta, huah mangmanpa a mangmat bangin a tungta dihdih hiam? Mate, bang le bang le cin that ding cih a lungsim uah koih khin mawk uh ei, mudah khin. Tua muhdahna inah hoih lo. In tua takah i theihsa mah banah a that ding kim lai, a sisak ding kim lai, sisak lo inah huah sumbawlte kiangah zuak. A tawpna bang ci hiam cihleh, itna inah mawhna maisak hi cih, Peter masa a lian 4 a neu 8 ah i muh mah banginah Itna in ah mawhna khempeuh khuh cip ci a ve, maisak. Jota in zong a ute an lei dinga a va pai ciangin ah bang na ci? Note pelpal na ci dek het lo mate. Ute aw, i innkuan a, i minam a, i nuntak nadinga, hiah leitungah i minam hoihtaka a hinsuak theih nadinga Pasian in kei hih tak munah hong na koihkhol hi. Note in na ut uh zong nong zuak uh zong hi lo hi, ci-in ah thu hoih tawh, kam hoih tawh a na gen ciangin ah, mudah loin a ute a na it tak ciangin ah, amau unau sungah ki-itna hong om kik in ah, Israel minam i cih, i tazi lah minam i cih, leitungah Pasian minam a i ciapteh, tua minam hong kip nadinga Jota in ah a ute tungah muhdahna nei lo. Pasian in ah tua ban nong zuakna uh zong, nong hihna uh zong Pasian deihna hi. Pasian in tu bang ni ding cianga ei unau teng hong kep nadinga Pasian in ah hong koihkhol hi, ci-in ah itna tawh a na hih ciangin ah Israel minamte tuni-in ah leitungah i mittangin mu in ah Pasian minam hi ci-in ah i muh theih nading tua bangin ah a na hih ciangin itna mate, itna i a thupitna i theih ding. Tua khit tak ciangin ah itna tawh kisai, hiah Roma sung mah bang ci-in na na at a hiam cih leh, Roma a lian 12 a neu 9na pan ah en lehang, na ki-itnate uh lungsim takpi tawh hisak unla ci ahi ve. Mate, i lungsim takpi tawh ki-it ding, a siate mudah in, a hoihte lenkip un. A sia pel ding, a hoihte lenkip ding. Unau ki-itna lungsim nei unla, khat le khat kizahtak bawl ding lamsang kidem un. Dena i gente tawh a kibang ahi ve maw, dena Greek-te i a deih peuh phuan suciatte hih tengah a na kim dan ahi ve. In, khat le khat kizahtak bawl ding lamsang kidem un. Thadah kei un la, nakpi takin na sem un. Na i sep lua zong, na a semte in a sep thaman ngah ding cih Pasian a na gensa. Mate, tua lawp mahmahna lungsim tawh Topa na sem un. Lawp mahmah ding. Hih piatpuat se lo ding. Mate, Pasian na i sep ciangin ah lawp mahmah ding ci ahi ve. Lawp mahmahna lungsim tawh Topa na sem un. Lametna neihna hang un lungdamin om tawntung unla, lungkhamna na thuak uh ciangin lungduai-in thu na ngen tawntung un. Hamsatna i tuak ciang, ze-etna i tuak ciang, lungduai taka thu nget ding Pasian in hong gen hi ci. Tua khit tak ciangin ah, na Khristian pihte uh a kisapna bangin na neihsate uh na hawm unla, zin le leng lado a siam mite na hi ta un ci. Ei nei mahmah ding, i kianga nei lo khat a om leh bang ci ding, kihuh ding ci. Sawltakte hun lai bangin ah bang ci-in ah, Peter Yu-te hun lai-in ah bang ci uh hiam cih leh, a neihsa teng uh kaikhawm in, tua takah a nei lo pente zong a kisap dandan ah hawm uh. In tua munah, zuauphuaka a pai Anania, mate, te nupa maw, i theihsa mate, zuauphuak ahi ve. A inn uh zuak in ah, a zuak uh a lang sit in, a lang tawh Peter Yu-te khebul a paipih tak uh ciangin ah, Pasian mai-ah a mawhna uh kilang ahih ciangah, i hih zawh kei ding leh kikamciam lo ding, zong hih lo ding. Peter Yu in a gen mah banga bang hiam cih leh, no na neihsa uh a tungin ah a veka pia ding mah na ngaihsut uh bang dinga no hih sit na hi uh hiam ci sese ahi ve. Mate, i lungsim ah i kizawhsa thu khat pen tua cih ngei lo ding. Pasian in zong deih lo. Na khat peuhpeuh tu-in ah na hoih i sep ding, i sep nop ciangin zong tua mah bangah i sep kum. I lungsim khat ah tua tun i Jubilee a ding kamciam, mate, pe Pia khin tek dan i ve maw, ko innkuan cih lo. Ko hong tung nunung ka hih ciang uh a. Inah, a tua teng inah, i piaksa kamciam tawh kizui a, i sep ding zong Pasian in a deih hi. Tua, mate. Inah, i hih zawh loh ding pipi bel va gen khak het loh ding tua thupi mahmah ding hi cih tua zong kigen nuam hi hang. Tua khit takteh ei Zomite pen a ki-it deuhte hi hang, kicihcih napi inah ki-it zo lo, kilangbawl pawl tuam tampipi om, om e, mate. Tua pen i deih loh penpen hi ei. Tuni inah gam thu nainganzi hong gen hi keng maw, i kipumkhat nang a gen hi ngei maw. Nainganzi i cih nop le zong cih huai, phamawh lo. Kipumkhat lo a, i gam khantohna zong a kihih zo ding zong hi lo. Kipumkhat ding, na hoih sem ding, na hoih i sep nak le i sep a koi a koi i zong a, i biakna bang ci mai ni, tun ei pen CCF i sungah pawl kideidan lo i vek a, pawlpi khempeuh kipak. A tua banga kipumkhat theih ding e. Jesu sungah, Pasian sungah, ei mi teng i kipumkhat theih ding. Zomi nasep i cih nak leh Zomi movement sungah deihtaka i kipumkhat theih ding. Tua pen ei Zomi hi taka Cimnuai tate inah i let ding. Bang hiam cih leh ei Cimnuai tate pen i paunak ci phial ding hi a, Cimnuai a sa kibak koi a kithuk? Geltui a kithuk ci ve. Cimnuai pian hun le Geltui pian hun a kum in tuat leng kum tampi kihal. Hua lai peka a sa kibak uh hi takah mangngilh lo, ki-itna kimangngilh lo. Tua mite hi tuni inah i minam i dinmun hoih takinah thei kik inah Pasian sungah zong ki-it inah i kalsuan ding tua pen i kideihsak bulpi. Cimnuai a sa kibak, Geltui a kithuk. Ki-it ding, ki-itna khahsuah ngei lo ding. Tua pen tuni inah i kideihsak mahmah hi a, tua kawmkal inah ki-itna hong kiam mahmah, kiam lua, mate, a kiam man a hong gen ka hi ve. Nu le pa sung bangah zong khat le khat ki-it zo nawn lo. Zan lamah Facebook ah khat ka tabet tenah ka pasal inah hong muangmawh cih khat hong gen ngei hi ve. Tua bang khawng peuh, amah, a pasal pen hua US a om, amah hi a Kawlgam a om. Tua teng pen midang khat peuh tawh muangmawh, ahih kei leh tua danah om thei. Tua khit teh a om khawm kim lai zong bang ci hiam cih leh i Facebook khawng mah e. Khat inah lupna tungah khat in a phung hi ci et, khat in a nung le lamah hi ci et. Kinung, a nupa uh a ki-it lo, kikawi het lo in kinung le ngatsan tuak e. Cih dan dong maw. Tua inah unau kal sung nangawn ah zong tua bangmah. Innkuan sung nangawn ah zong bang ci hiam cih leh ki-itna om zo khol lo. Tun i phungte mah hi ve. Inah nasem a pai kuankhia. Kuankhia inah bang ci a, a paikhiat ding ci zong ho, a nu le pa kiang kei pai ta ning e nu aw zong ci tuan lo. Tung in ama khan sungah pai in a phung en hong suak. An nek ding ciang an ne, an nek hun zong kibang lo lai. Ki-itna pen innkuan sung nangawn a om khol lo. Kingaihsun tek leu cin, tua ka cih dan inah a gamta kha i om le i kikhel ding maw. Pa aw, ahih kei nu aw, inn ah a om penpen kiangah kei nasep va kuan ta ning e. Hong tung ta ing ei nu aw, cih bek cih dan a kinohset ding e. Tua dan nangawn tun om nawn lo. I phung neihsun tawh, i na khat teng tawh, i pai in kihau tektek, kinei tektek, tua dan a mi khat le khat bangci a ki-itna kiam tektek. A tuam tek, i khan tek ah, ei i computer ahih kei leh ei i phung tek tawh, ei i khan tek ah kituam om bangmah. Nu le pa kikal, nu le pa kikal, ta le nu le pate kikal, unau kikal ci-a ki-itnate om zo lo in ah, tua i cih mah bangin ah, den a i gen Zawtahte innkuan sungah zong tua bangmah hi ve. Tua bangmah hong pai mana bang ci hiam cih leh tua a sanggamten a zuakna sen dongah hong pai. In i minam sungah deihtaka i ngaihsut phat mahmah ding, ei pen inah i si hun ding zong kithei nawn lo. I Lai Siangtho zongah en kik lehang, mi pawlkhatte in kikhop a pelh bang hi loin, eite in kikhop khawmna pelh loin om ni ci. Mate, eite kikhawm khawm ding, ei kikum khawm ding, ei ngaihsutna bang, nang i ngaihsutna bang, hih lampi tawn dih teh tua lampi ah bang kisam ci-inah kikum ngiatngiat a hih khawm ding. Tua khit cianginah Topa hong pai ding ni hong naina thu thei i hih manin khat le khat kihanthawn semsem zaw ni. I kihanthawn semsem ding pen bang hiam cih leh, dena 24na, khat le khat ki-itin na a hoihnate i sep nadingin kihanthawn ni a ci hi. Inah Topa Jesu hong pai ding pen nai mahmah ta hi cih pen kithei mate. Leitung thupiangte i et tak cianginah tampi tak kimu inah zong kithei. Ko bang tua Kawlgam a Mandalay a zinlin laitak March kha 28 ni, tua ni pen kei zong biakinn ah pai inah, antang thungen, nai 9 pan 12 ciang antang thungen, antang thungen inah antang thunget khit teh an ne, an ne khawm inah, tua khit teh siate tawh pau khawm, pau khawm inah nai 1 a sat ding hi ta. Bang le bang le minute 15 bekin sam ei te, kei zong nan na ciah phot ning ei siapa ci inah, siapa nohset inah ka tutkhopna pan maw hia, sianute omna tan ding khawng ka cycle ka koih pen pai to, ka pai lian leh bang ci hiam cih leh ka cycle len inah ka om lian leh deihtak hong kiling, cycle zong kilen thei nawn lo, a kiangah tucip suk pah. Tua ciangah neu khang khawl dek inah kei zong ka tunu pen mucu koih kai ciangah hih zah taka zinling lau lo ding, ka lawmnu bang phawk kha lo ka hi mah, amah zong tentan kai ve. Phawk kha lo, ka tunu, amah lau lo ding te cin. Kei zong neu khang dai dek tawh kibangin ka cycle tawn pen kitan ding hong ka tun leh hong kizom suak e. Tuate pen deihtak hong i ci inah, kiling inah, siapa bang a mawtaw i ci a, a i ci koih pen i cin hong kilik inah, lemmat kua a nuai dong kimu zo hi ve, hong kithal lu, hong kici, hong kilum le tam ci zah dongah kilam, kimu in a nuai teng bang kimu zo e. Tua zah dongah lauhuai in, tua khit tak ciang kei zong a tua hong daih cianga cycle tawh tai inah kai, tua ka tunute mucu a ka pai leh lampi ah hong pha leuleu, tua pen minute 5 tang khawng kila, kigamla e, kihal e maw. A tua Mandalay ah zong a mi a sih a tamna pen bang hang hiam cih leh pawlkhat inah tu kikal a a lin masak lai-a kitaikhia man tek e. Kitaikhia man inah tua ciangah a khawl ta dingin te cin, inn sungah van nih sunsun. Ahih kei leh pawlkhat bang pen ka zak thu pen bang hiam cih leh an sai-a nasem, a sungah a phung a tuen, tua pen a va la kik a a pai leh cimsuk, si hiau. Tua dan a si tam mah. Mihaute zong a neihte a lamte va lung hi mawh mate. Va la. Tua cimsuk a nih veina inah, a khat veina bel a cim tam khol lo, a nih veina inah deihtak a cimsuk sak. In tuate naute kiang pai, amau zong a mucu inn uh pen na na cim lo inah, pualam a lampi gei ah na na om lingleng inah, siamahte na kem inah, kei hong muh tak ciangah ka tunu pen, "Pupu, kei lau lua, ka siamah nute ken kawi gawp," ci inah hong kap a hong pai ve, hua tengah ka tunu maw. Tua thu gen leng, "Pupu, hoih tak gen aw," hong ci ci man. Inah, a siamahte in bang ci hiam cih leh, tua cih leh siapa, nau inah na sam pah dia ci. Aw le cip ziau pong maw, kei nu a kisia tam maw ci zong ngaihsun lo. Pai viuviau. Kei nu ah pai inah, kei le kei nu bel na tuk lo. Pasian hehpihna tawh. Inah, i cih ciangin ah Pasian hong pai ding hun ni hong nai mahmah ta. Ki-it loh hun hi nawn lo, ei Zomite in, mate, ki-it in ah, na hoihnate sem in ah, Topa hong pai dek ta ding hi cih zong i lungsim ah ciamteh kawmin, mate, i lungsim ah maw, i vekpi a gupna thu a thei lo om kei ni maw, a neute in bel a theih nai kei leh i ci a hi in ah, gupna ngah lo i om leh a kigingkholsa om ding, tua hong pai ni hun ding pen kuaman thei lo, mate, Jesu i Topa Pasian zong thei lo, vana Pa khat bekin thei hi ci-in ah a gen ahih ciangin ah kigingkholsa in om in ah, nasep ki-it in ah, nasep hoih sem in ah, a kalsuan khawm, lampi khat a tawn khawm Zomi Ciimnuai tate i hih nadingin i biak Pasian in ama itna, agape itna ngiat eite sungah hong koih ta hen. Amen. Lungdam.